W trakcie premiery Warcrafta 3 w 2002 roku była to marka, którą gracze strategii już kojarzyli. Jednak czy zdobył on popularność tylko ze względu na znaną franczyzę? No nie. Pewnie wielu z Was, tak samo jak my, zaczęli swoją przygodę z tym uniwersum właśnie od Warcrafta 3. Gra wciągała nie tylko świetnym gameplayem, ale i wciągającą kampanią fabularną oraz elastycznym edytorem map. Ale po kolei. W grze mieliśmy możliwość zagrania jedną z 4 frakcji. Przymierzem, hordą, nieumarłymi, bądź też nocnymi elfami. Przykładowo, tacy nieumarli mogli stawiać budynki tylko na terenie objętym plagą. Coś jak u zergów stawianie budynków na biomasie. Podobnie jak w kosmicznej grze od Blizzarda i tutaj jednostki działały na zasadzie kontrowania się. Mieliśmy jednostki walczące w zwarciu, strzelające oraz latające, przez co musieliśmy swoją armię odpowiednio dobierać na zasadzie kontr. Coś jak w kamień, papier i nożyce. Co możemy uczynić mając armię taurenów, kiedy przymierze wysyła te przebrzydłe krasnale na gryfach i miażdży naszych olbrzymów? Do tego w grze istnieli bohaterowie. Były to specjalne jednostki, które posiadały umiejętności mogące wspomagać swoją armię. Przykładowo taki paladyn mógł leczyć swoich przymierzeńców. Do tego bohaterów mogliśmy levelować, przez co stawali się oni jeszcze bardziej potężniejsi. Poza tym mieli oni 6 slotów na przedmioty, dzięki czemu mogliśmy naszego bohatera wyposażyć. Warto jest wspomnieć, że Blizzard nawiązywał tym systemem do tego znanego z gier RPG, gdzie też leveluje się swoją postać. Ale Warcraft i jego bohaterowie stali się też protoplastami dodatku do gry znanego jako Dota oraz wydanej później gry League of Legends oraz całego gatunku gier MOBA. Wracając do przedmiotów i bohaterów. Przez to, że nie mogliśmy nigdy dostać tych samych, byliśmy zdani tylko na łaskę i modlitwy do boga RNG. Przez to wszystko Warcraft posiada niesamowitą regrywalność, która zmusza nas do popadania w syndrom jeszcze jednej tury. O paradoksie hazardzisty rozmawialiśmy już sobie w materiałach wcześniej. Gdzieś tutaj powinien się pojawić teraz link, żebyśmy mogli go obejrzeć. Każda z frakcji otrzymała własną kampanię fabularną. Śledziliśmy m.in. losy księcia Arthasa i jego transformację w złego króla Lisha. Dziś z perspektywy czasu w kinie i literaturze możemy zaobserwować motyw upadłego bohatera, niemniej dla mnie, jak i pewnie dla Was, było to jedno z pierwszych zetknięć z tym motywem. Ostrze mrozu jest głodne, dlatego jeśli chcecie je nakarmić, rozważcie opcję wspierania kanału. Z góry dziękujemy. Oprócz tego mieliśmy wątek Trala, który szukał nowego domu dla hordy, a także negocjował przymierze mające na celu pokonanie demona Archimonda. Takie postacie jak Arthas, Jaina, Malfurion, Illidan i pewnie wiele innych, które bym tutaj mógł wymieniać z godzinę pewnie nawet, nie muszę żadnemu fanowi Warcrafta przedstawiać. A wszystkie one miały właśnie początek w kultowej trójce. Do tego otrzymaliśmy świetny dodatek The Frozen Throne, który jeszcze bardziej rozwinął nam wątki postaci Arthasa i Illidana. Dla wielu z nas fabuła podstawki, jak i dodatku, to niezapomniane świetne doświadczenia z dzieciństwa. A co więcej, w przypadku Warcrafta nie czujemy tego, że ta gra ma 20 lat na karku. Do czego zmierzam? Zazwyczaj grając starsze tytuły z naszego dzieciństwa, nasza pamięć bardzo je idealizuje, usuwając te negatywne aspekty. Przez co, odpalając ją w dzisiejszych czasach, może się okazać, że grafika nie była tak piękna, a sterowanie takie cudowne. W przypadku Warcrafta tak właśnie nie jest. Grafika, poprzez swoją unikatową blizzardową kreskę, sprawia, że masz wrażenie, jakby ta gra wyszła niedawno. Inną ciekawą zabawką był oczywiście edytor mapy, który pozwalał nie tylko robić własne mapki na silniku tejże gry, ale i wprowadzać customowe skrypty. Dzięki temu powstała kultowa Dota 1, a także inne ciekawe tryby, w których mogliśmy zrobić coś w stylu Mario Karta, ale takiego w Warcrafcie. Edytor mapy w tej grze był tak świetny, jak zostawienie łapki w górę dla YouTube'owego algorytmu. Warcraft 3 to również potężne community. Jeśli szukacie modyfikacji do Warcrafta 3, możecie odwiedzić stronę Hive Workshop, gdzie z tego co widać cały czas dochodzą nowe wpisy, dyskusje i nowa zawartość od społeczności. Nawiązując do pytania z początku filmu, czy sukces Warcrafta 3 bazował tylko na popularności marki? Pomimo, że była to kontynuacja, wielu graczy zaczęło grać właśnie od trójki. Ring of Chaos był technicznym krokiem milowym, który jeszcze bardziej zakorzenił w graczach obecność takiej marki jak Warcraft. Natomiast my mamy za cel, aby do końca roku bić 10 000 subskrybentów. Jeśli uda nam się to zrobić, zrealizujemy materiały m.in. o Red Alercie trójce, który będzie w cyklu gry po latach, tak samo jak ten o Warcrafcie. Zrobimy live'y, w których ja po raz pierwszy będę grał w Soulsy, zaś Cybix po raz pierwszy zagra w Gotika i zmierzy się z jego topornym jak na dzisiejsze standardy sterowaniem. Te oraz inne bonusy, które zrealizujemy po przekroczeniu tego progu, rozpisaliśmy w opisie filmu, dlatego bardzo Cię proszę o zostawienie suba na kanale. Dla Ciebie to raptem kliknięcie, a nam pomaga to docierać do coraz większej liczby osób.
Z góry dziękuję. Trzymać szyk, trzeba bronić bestii Kodo. A my się widzimy już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Do zobaczenia.